Rahmat, mana bizning bu qirindishimiz. Bizga alohida bir rasm chizish uslubi bilan bizni hayron qoldirmoqchi. Unda bo'lsa, sizga qutlug' omad tilayman. Спасибо. Спасибо.
Тондула мы? Тондук? А? Алла, первый пасе, первый пасе, ресен чула, джимала. Первый пасе, ресен чула. Това. Рахмет. Еще да, ресен, первый пасе, чула. Ай, ресен. Паткуяла, первый пасе, ресен. Спасибо огромное залу, спасибо, что поддерживали, очень приятно, спасибо. Амалан шоу рахмет. Маған күш көйді бәгімлаға. Лекен бір сіз сұватқалығыны сәл ескі қантам ағыр қарсам, ойлым ғайады Өмәржан шықты. Мен шүншілі қош олдым, қайыл олдым. Бұны да, мен бұл жігітке бір билет ашылдым. Ишки үш қата қалды маға. Мишәнім құттыған жады, шүшадым мәзірақ сызғантым. Яқсы сұзыпты омдан. Сызға мен бір билет ашылай. Лекен қаған әмі ершіншілік мүкемел өпті, қош болдық, сізін тәбіріклеймен, мәмі сізге бір билет ташылдым. Ресім жылымы да есіл татамайды. Қалдырды бұл әсерінің үземді. Шоңлашқа біз рәс әйран қалдық бұл әсерге. Төт алайлығының бірләштіріпті. Шоңлашқа мән чоң білтімдің бірін біріме. Спасибо большое, большое, большое. Амур, рахмет, рахмет. Чоң рахмет. Әсті шынақ сүйінді. Көптің-көп рахмет. Все были очень довольны, зрители, которые сидели в зале. Тебе большое-большое спасибо. Спасибо, и мне приятно, что зал очень теплый и принимает чужая страна. Спасибо вам огромное. Ой, спасибо, рахмет.